3 frères concernés et que nous, on ne s'en est pas parlé entre nous, mais on n'a pas vu pour les autres. Roman Lömür henüz bir çocuktu. 2 erkek kardeşi ve bir kız kardeşi de o dönem çocuktu. Baba öğretmen, anne radyoda çalışıyordu. Roman Paris'te bir apartman dairesinde büyüdü. Buraya kadar her şey normal görünüyor ama ailede işlenen suçlar da vardı. Ve işte o anları aktörlük yapan Roman daha dünmüş gibi hatırlıyor. La première fois que c'est arrivé, donc j'avais 7 ans, c'était le début de la nuit, donc j'ai couché plus tôt parce que j'étais un enfant. Et donc mon père est venu dans mon lit, il m'a montré son sexe, il m'a demandé de le masturber. Moi je crois que je savais pas si c'était normal ou pas normal et que je me posais même pas la question. Roman Lömür ve 2 erkek kardeşi babaları tarafından düzenli olarak tecavüze uğradı. Anne neler yaşandığını görmüyordu. Burjuva bir aile duvarının ardında yaşanan cinsel taciz. C'est la trahison d'une des 2 personnes sur la Terre qui ne doit pas, qui ne peut pas trahir. Ça veut dire que si la trahison peut venir du père ou de la mère, elle peut vraiment venir de n'importe où. Plus rien n'est sûr. On est sur des sables mouvants. Ipsos adlı Fransız kamuoyu araştırma şirketinin anketine göre 2020'de her 10 çocuktan biri bir aile ferdi tarafından cinsel saldırıya uğradı. Birçoğu olanları bastırarak yaşamaya çalışıyor. Mie Koiyama 5 yaşındayken başına gelenleri uzun süre hatırlayamamış. Ailesinin kır evinde bir akrabasıyla geçirdiği o gününden şimdi hayatımın en kötü günü diye bahsediyor. Akrabası ona bisiklete binmeyi öğreteceğini söyleyerek tecavüz etmiş. J'avais 37 ans, j'ai subi un choc émotionnel dans un cadre professionnel. Donc les souvenirs ont ressurgi avec plein de détails, comme si j'avais une caméra à la hauteur d'un enfant. C'est-à-dire que j'ai vu mon agresseur, j'ai vu ses bijoux, j'ai vu ses sous-vêtements. Mie Koiyama bir süre önce o dönem yaşadığı olaydan sonra yaptığı resimleri buldu. Bir kız çocuğu "O secure, yardım" diye bağırıyor. Saldırıya işaret eden bir yılan, bıçak ve tekrar bıyıklı bir adam. Kimse bu kıza o dönem bu resimleri niçin yaptığını, resimlerin ne hakkında olduğunu sormamış. En France, il y a vraiment un paradoxe très important entre les Français sont très attachés à la notion de famille, mais paradoxalement, cette valorisation, donc cette valeur sociale a été dévoyée par cette omerta énorme, ce tabou et ce déni autour de l'inceste. Mie Koiyama bugün Fransa'daki cinsel istismar mağdurları derneklerinden birinin yöneticisi. Özellikle ensestin zaman aşımına uğramaması için mücadele ediyor. Bu sayede cinsel istismar mağduru onlarca yıl sonra bile mahkemeye başvursa faillerin cezasız kalmaması isteniyor. Roman Lömür de sessiz kalmamaya karar verdi. Ocak 2021'de Twitter'da #MeTooIncest hashtag'ini görünce hemen ben de 7'den 14 yaşına kadar sözleriyle yanıt verdi. Roman Lömür'e göre babasının yaptıkları kendisi için bugün bile anlaşılmaz. Çünkü babasının aynı zamanda çocuklarıyla ilgilenen sevgi dolu bir insan olduğunu da söylüyor. Roman yaşananlar için hala bir açıklama bulmaya çalışıyor. Mon père, s'il avait 20 ans aujourd'hui, avec la même personnalité, les mêmes goûts, peut-être qu'il serait bisexuel, peut-être qu'il aurait des enfants, mais du coup il serait à l'aise parce qu'il aurait eu une vie sexuelle épanouie, alors que lui, il était vraiment dans un contexte de petite bourgeoisie catholique. Roman'ın kız kardeşi yıllar sonra aile içinde işlenen suçları öğrenip okul yetkilileriyle konuştuğunda Roman Lömür'ün babası intihar etti. Roman uzun yıllar terapiye ihtiyaç duydu. N'ayant pas dit ce qui m'était arrivé quand j'étais petit à ma compagne, mais je veux dire, c'est inimaginable. Donc c'est là qu'on peut être quand même aussi extrêmement optimiste, c'est que le monde il change et qu'on entre dans un contexte qui est autre et où ce genre de choses peut devenir moins possible et donc moins probable. Geçmişi açıkça anlatması hakkında ailenin geri kalanının ne düşündüğü Roman'ın artık umrunda değil. Ama ona göre hala birçok kişi sessiz kalmayı tercih ediyor. Chaque jour,
Je me recueille un moment au détour d'un monument au vivant attachant que je fréquente, au vivant, l'empathie reconnaissante.